Jangalia o malkhung tei bike thudulai patikha lahar patimung, sak dukhu mankha khoroksa. Srangsalo Bishalgarh Jangalia lahar kotoro TR01W9611 number ni bike bai doi phaijak malkhung thudulaikha. A thudulaimungo bike chaloknai Sagor Saha bike ni kwlai thangwi sak dukhu manmani koktwma. Yagulo hor bwthnai brinderok phaiwi sak dukhu mannai Sagor Sahano khochawi bwkhaste sakham nogo tubukha. Sawi mankha bike chaloknai Sagor Sahani yakung baisa bai thangmani koktwma bini kami Agartala. Koktwma manwi thangsugwi kha sakham nogo Bishalgarh thanani police. Bishalgarh ফায়ার স্টেশনে একটা কল আসে, তো জাঙ্গালিয়াতে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, তো আমরা কল পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে স্পটে যাই। ওখানে একটা গাড়ি নাকি একটা বাইককে বাই গেছে, তো এখানে একজন ইঞ্জুরি হয়েছে, ওনাকে আমরা বিশালগড় মহকুমা হসপিটালে নিয়ে এসেছি। কি নাম? না, সাগর সাহা। বাইকের নাম্বারটা পাওয়া গেছে নি? বাইকের নাম্বার পাওয়া গেছে। বাইকের নাম্বারটা? TR01। হ্যাঁ। বাইকের নাম্বার পাইছেন তো আপনারা? পাইছি, পাইছি, বাইকের নাম্বার পাইছি। গাড়ির নাম্বার? গাড়ির নাম্বারটা পাইছি না। গাড়ির নাম্বার পাইছেন না? গাড়ি বাইরে গেছে। এখন কোনখানে পৌঁছাইছেন? এটা বিশালগড় মহকুমা হসপিটালে। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। Class 10, 12 painai ni bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, kmani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, arbo ye dai free nang bo number o contact khe di, tre admission larwdi.